Sigolare yang ada di Sulawesi Selatan. Di mana video ini saya buat sebagai pengganti UTS dari mata kuliah Budaya Alam Minangkabau, yaitu yang diampu oleh dosen Bapak Kudri. Baiklah, saya akan menampilkan videonya. Itu nan amak tarimo. Tu dulu. Kalau tahu ni padi rumah ko, yo dak anu paham ai. Cuman mode rumah tinggi, tonggak-tonggak tu mah dak ado bajapuik ka, direk kan salaiak ka dulu. Di nan suku situ nan laki-laki nan tinggal mamak situ dulu awal tu. Ketek anak mah kadang ni mamak tadi. Nah, tu sampai posisi-posisi rumah gadang tu. Nah, sasudah tu, kalau mode di rumah di Papan, karano itu kedudukan Bando Jalelo, kan pakai anjuang. Jadi, saketek apo pun uang nan mambawa Bando Jalelo, saburuak apo pun, saentong apo pun nyo, tetap jadi anjuang juo. Jadi, kalau nan sabana-bana, di dunia papan tu, lawan jadi mambawa Bando Jalelo, kan nyo di janjang dulu, mamakau tu. Tapi kini-kini tetap juo. Tidak bisa nyo dibawa anjuang. Sabodoh apo pun nyo, saketek apo pun nyo, tetap jadi anjuang juo. Karano dulu-dulu salangkah, di dunia santiang di suku tigo lain nan limo. Kan dek limo mah. Tak bisa lo dah, rumah panjang baik datuak, sorang baik ka kampuang, sorang baik kali, tak bisa dah. Tapi buek salingka nagari, lupo belako jo padang panjang. Tetap Bando Jalelo, sorang nyo datuak nyo. Nah, tu lu. Nah, tu lu. Nan sabalah pintu jandela model kini ko itu, direk kan salaiak ka dulu. Di nan suku situ nan laki-laki nan tinggal mamak situ dulu awal tu. Ketek anak mah kadang ni mamak tadi. Nah, tu sampai posisi-posisi rumah gadang tu. Nah, sasudah tu, kalau mode di rumah di Papan, karano itu kedudukan Celelo, kan pakai anjuang. Jadi, saketek apo pun urang nan mambawa Bando Celelo, saburuak apo pun, saentong apo pun nyo, tetap manjadi anjuang juo. Jadi, kalau nan sabana-bana di dunia papan tu, urang nan jadi mambawa Bando Celelo, kan nyo dijanjang dulu, mamakau dulu. Tapi kedudukan tetap itu. Tidak bisa nyo dibawa anjuang. Sabodoh apo pun nyo, saketek apo pun nyo, tetap jadi anjuang juo. Karano dulu salangkah di santiang di suku tigo lain nan limo. Kan dek limo mah. Tak bisa lo dah, rumah panjang baik datuak, sorang baik ka kampuang, sorang baik kali, tak bisa dah. Tapi buek salingka nagari, lupo belako jo padang panjang. Tetap Bando Celelo, sorang nyo dek pokoknyo. Nah, tu dulu.